بسم الله الرحمن الرحيم. Ass-agi le 9 octobre 2022. Aql-aɣ di taddart n Budrar. Taddart n Budrar i d-izgan di la commune n Yiflisen, la daïra n Tegzirt. D yiwet n taddart tamecṭuḥt, deg-s 32 foyers. Les 32 foyers-agi fkan-d 22 n ccuhada i tegrawla n 54, 62, bla imjuhad, bla les victimes civiles. Ass-agi, taddart-agi, ad as-ibarek Rebbi, yeɛṭi-tt ṣṣeḥḥa, ḥyan-d la bataille i yeḍran deg Bni Ziḍuṭ. La bataille-agi, ahat d yiwet la bataille i yeḍran 56, le 8, 9, 10 octobre 56, d tamezwarut i Lezzayer, deg wayeg tettiki l'aviation, la marine, avec l'armée de terre. Si Ɛmer Aḥnuc, umi qqaren Isqifan Ɛmer, yenna-yak ttikin deg-s Fransa, tettiki s 35 alef lɛesker. Ɣlin i la bataille-agi akter n 100 n ccuhada, glan s akter n 250 iɛsekriwen n Fransa. Taddart-agi n Budrar, i d-nniɣ yiwet taddart tamecṭuḥt, i d-ifkan i tegrawla, akka tettwalim, 22 n ccuhada. D taddart i yezgan ar uberni Buɣni Ziḍuḍ. Tenṭer mliḥ mliḥ tiyita-agi Buɣni Ziḍuḍ. Taddart-agi diɣen am akken tenṭer diɣen i tedyanin-agi i tɛac Lezzayer i leɛwam-agi 90. Wigi d-iheggan ccɣel-agi, ad sen-nini tanemmirt, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ad wen-ibarek Rebbi. Ad nini المجد والخلود لشهداء قرية أدرار الذين استشهدوا في مكان الشرف، في ميدان الشرف عفوا، خلال حرب التحرير من أول نوفمبر 1954 إلى 1962. Ad nini المجد والخلود لجميع شهداء الجزائر من 1830 إلى 1962. Ad d-smektiɣ kan dagi deg Iflisen, di tegrawla-agi taneggarut n 54-62, stecehden akter n 600 cahid. Gar 600 cahid-agi, ha-t-ah wigi tettwalim swayes tcurek taddart n Budrar, i d-nniɣ d taddart d tamecṭuḥt, 32 foyers, fkan-d annect-agi n ccuhada, ad yerḥem Rebbi ccuhada. السلام عليكم ورحمة الله تعالى.